Semua sedang disibukkan, Teungku, masalah pruet. Mandum. Na sidroe dua gurée-gurée lôn nyang mantong tawadhu lam dayah. Geuklik uroe malam, na, kon hana na. Tapi nyang paleng le uroe nyoe, Teungku, meulagak-lagak pakaian, meupanyang-panyang ija reudak, meunyoe han sép nyang ét cok ija-ija limbot keu ija reudak, pakèk cangkulok beuraya-raya, lé teuk kulét nyang soe nyoe. Agama tan lé soe pakoe inoe, ya Aceh, keu kôb sakét até ku teuka kuceukeut nyoe. Sang-sang agama nyoe kan ata warisan ma teuh. Atra Allah geujok bak Nabi geuyue keumbangkan. Geutanyoe uroe nyoe tajak mita péng bak agama nyan bèk neujak peugah bak lôn. Kuturi lôn. Peugah ini kan ayo kita berpolitik untuk kepentingan agama. Munafik. Munafék nyoe. Meulungkée keubeue. Nyang golom peugah meulungkée dajeuen, teuk dajeuen. Peugah kepentingan yang kita berpolitik lah untuk kepentingan agama. Dah politik nyang ka jalan, nyang ka ibeudôh agama di Aceh, ci tunyok dah. Kabupaten teuh, kecamatan teuh, nyang ka ideuh di Aceh ngon seubab tam politik. Ka 20 thon kali tadamé ngon wab tam politik ka idong agama, ka peuleumah that. Man kana jalannya huköm cambuk. Pane huköm cambuk nyan? Kon huköm geutie-geutie meunoe. Tapi keu kan nyoe, meunyoe peubuet cit peubuet beubeutôi nunggu siat. Meunyoe beutôi di neuk peubuet huköm agama Allah. Bèk gadoh peugah droe lôn ureueng Islam, lôn ureueng beriman, Aceh Serambi Mekah. I dalam lonte meusipreuk i Aceh. Na peugah hana? Tah hana ku, hana kuturi. Bajèe ka meulai pasoe u dalam. Lhèe seupôt aneuk. Habéh hebat ka. Ma ngon yah pih lagèe geudukong. Ladôm ma cit peugah. Ka bèk-bèk saleh-saleh that ka pakai bajèe payah that lagot lôn nyoe. Eh, luwa peureuteng kong-kong jih, jih beuteuhah bacut. Ai watèe ka rukuk, peurincun beuteusuk luwa, nyang peureulèe. Jok aneuk. Neupeugah hai mi nyan kon pakaian jih, pakaian Yahudi. Bèk lé na di Aceh. Dan meunyoe deuh neukalon uroe nyoe Teungku meutuah, inong-inong Teungku tempat-tempat karaokean itu periksa. Yue razia siat bak pemerintah. Ipike hana tateupeue sesuatu nyang tempat terselubung, tempat agen lonte nyoe ka merajalela di Aceh. Ipike hana tateupeue keh? Meunoe mantong, ambil sikap aja, bisa kerja enggak? Kalau enggak bisa, kajok kèe kerja. Ngat ka eu han meutamon lom kuburan massal di Aceh. Tak kureueng aja ka. Tèe-tèe taiem-iem meunoe ipike hana tho musoh lé deungoe. Piôh syara, gohlom ku keureuja sagai. Maka kita masih memberikan kepercayaan kepada pemerintah, kalian kerjalah. Lé kuteumeunak kèe Banda Aceh 3 minggu nyang ka u likot deungoe, malam baroe ka meulai razia. Nyang keu malam baroe tok sang ukeue hana lé. Hireuen droe ku, alèh hana BO anggaran jok lah kepada dinas-dinas syariat ya. WH kajok ka razia dah. Tiep malam. Bèk sithon tiga nyang pih meunan mangat teumon bu. Kon lagèe nyang cara peudong agama. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ureueng syiek lôn, hendaklah ada satu kelompok yang menyeru mereka kepada kebaikan dan mencegah daripada perbuatan-perbuatan mungkar. Pakon cit uroe nyoe mandum geutanyoe taiem? Hana yo teuk. Setiap kehancuran demi kehancuran yang terjadi di setiap pelosok bumi, ini adalah surat undangan untuk keluarnya Al-Masihid Dajjal. Nauzubillah. Peue hana neupike keunan ureueng syiek lôn, neupike beuh, neupike. Meunyoe ka seb kerusakan di setiap wilayah, daerah, pelosok, Teungku, semua sudah rusak, Teungku. Nyoe keuh masa iteubiet bos kerusakan, yaitu Dajjal. Nauzubillah. Ureueng syiek lôn, kita berbicara masalah Dajjal ini adalah sang perusak. Apa yang dia rusak? Iman. Makanya Nabi sangat mengkhawatirkan keadaan umat di akhir zaman. Apa kata Rasulullah? "Andai kata Dajjal keluar, saya masih hidup, tidak saya biarkan seorang pun yang membunuhnya." Keuneuk poh keudroe, kheun Nabi. Nyang keudum beungéh Nabi ureueng syiek lôn. Pakon? Dajjal berperan luar biasa tu. Kata Rasulullah, na ureueng beungoh mantong iman, poh 10, poh 8 mantong iman, poh 10 kafé. Cot uroe mantong iman, poh 3 kafé. Seupôt mantong iman, menjelang maghrib jeuet keu kafé. Teusut iman, nauzubillah. Peran-peran yang dimainkan oleh Dajjal mungkin sudah sering kalian dengarkan di setiap penyampaian, ya. Ha, nan dengar-dengar kadang. Tapi peureulèe lôn peuingat bak droeneuh. Beungoh ureueng geujak mantong iman, mantong saleh, geugisa siat teuk ka kafé, ka murtad. Inilah hebatnya tipu muslihat yang dimainkan oleh Dajjal. Tujuan mereka apa? Ineuk kalon manusia-manusia yang sudah lemah iman mereka, yang sering dalam kemaksiatan, ha? Wa yanqusu bil maksiat, ha? Keseringan dalam bermaksiat, maka turun kadar iman. Apabila kadar iman turun drastis, mentok Teungku sampai bawah, ini bahaya. Nyan cukup bagah teupeungaruh Teungku meutuah. Karena iteubiet dajeu neupeugah Nabi, watée manusia ka dalam keadaan deuk ngon grah, ekonomi hancur sehancur-hancurnya ekonomi. Péng hana, bahan makanan tan, penghijauan sudah tidak ada, penghijauan ie hana lé, ka abéh tho Teungku. Ho teuneuk minta makanan? Kita sedang dalam keadaan kelaparan, deuk teuk. Maka wajar kata Rasulullah, apabila lé gata ka tadeungoe Dajjal telah keluar, maka tangkap istri dan anak gadis kalian, ikat bak tameh-tameh rumoh. Tanyong lé sahabat, "Kenapa ya Rasulullah? Kok dia berkaitan, sangat berkaitan dengan wanita?" Neupeugah lé Nabi, "Ureueng inong hanjeuet deungoe bantuan. Asai deungoe bantuan beulam geulanteue ijak, beutôi." Singoh watée ka seb deuk Teungku, iplueng ureueng, peue ipeugah, "Keudeh, keudeh ai, ideh Kuala Simpang na ureueng bagi-bagi eumpeuen, hana moto RBT ék Teungku. Kuala Simpang, tabak eumpeuen." Nyoe akan tahadapi Teungku. Lôn tanyong bak droeneuh mi meutuwah. Nyoe ôt noe ka tapeugah teuntang Dajjal nyang bisa isuet iman geutanyoe. Na yo neumeurumpok ngon dajjal? Halo? Iya kan? Hana treb lé akan meurumpok Teungku, tapi kon ngon bos dajjal, ngon peue cit, ngon aneuk buah dajjal. Aneuk buah dajjal ka itipreuk Teungku. Pajan Teungku iteubiet? Bak beungoh pemilu nteuneu. Nyoe, beungoh pemilu nyan iteubiet aneuk buah dajjal Teungku ikeurija. Nyoe. Hai nyang bagi-bagi péng bak rumoh droeneuh nyan aneuk buah dajjal. Nyang keu bak awaknyan ipeujok péng Teungku, ipeujaroe, yak sipreuk eumpeuen. Aneuk buah dajjal Teungku, yak seutôt pu aneuk dajjal. Soe aneuk dajjal? Nyang tueng péng jih. Maka jih kupeugah bak droeneuh, hana patéh teuneuk. Maka jih malam pemilu, malam pemilu kan, ureueng-ureueng inong nyan meunyoe geujép kupi ulée karéng beuneupatéh, hana pakai ie lé, geutumok meunoe. Itu nyang ikot pakai meunan Teungku, supaya bék teungeut. Jadi lé-lé seumayang suboh, beungoh pemilu Teungku, nyang ureueng inong jeuet neukalon rata rumoh, meunoe geudong likot pintoe. Geupreh trok aneuk buah dajjal. Cit ka trok Teungku, iba péng. Ha, tok-tok pintoe. Ureueng inong teuh geubuka pintoe, akai le ma ureueng inong barang kapoe inong kan. Nyang buka pintoe, geujeunguk ulée tok. Itanyong lé aneuk buah dajjal. Soe na trok keunoe? Hana lom, barô kah. Ipeudeuh ju ôn mirah di ôn Teungku. Nyan mata nyang bunoe karab teungeut, teuhah keudroe. Ijok péng 100 ribée. Geukheun lé kak nyoe, "100 hana lagot lé, nyan masa Jokowi, nyoe Prabowo, 200 barô, 200, 200." Kheun lé aneuk buah dajjal, ka iék tarif rupanya. Teutap ijok, sabab le memang ijok, ijok 200. Kheun lé kak nyoe, "Soe teuma kutop, hinan bak péng na kartu nama nyang katop baju beuh. Kon soe ilée, na hinan na foto-foto, foto tu po, han keu foto dajjal nyang jok péng bak kée, nyang keu nyan katop baju." Mubuet laju. Lheueh icok péng Teungku lé kak nyoe puna gawoe hana. Geupreh na kloter keudua nteuk. Geutôp pintoe ureueng inong nyang geudong lom. Cocok lom. Maka saya sarankan kepada kaum wanita ya, watée neubuka pintoe neutanyong, "Aneuk buah dajjal ya?" Paléng-paléng jijaweueb lé awaknyan teuk, "Nyoe keuh aneuk buah dajjal kan, keuneuk mita aneuk dajjal, neutem jeuet keu aneuk dajjal. Nyoe jeuet cok ju." Abéh paih. Hebat that, fenomena nyoe hebat that di Aceh. Hebat. Setiap pemilu Teungku, bak babah, rasyi wal murtasyi finnar. Tapi buet nyoe hana soe cegah. Semua kalian diam. Kalian seolah-olah pemimpin yang tidak ada fungsi untuk agama Allah. Akui ju keudeh nyan. Bék neupike han geutanyong teungoh. Kejadian tingkat gampông Teungku, ya, itu tiap-tiap pengamanan, siapa yang mengamankan pemilu? Apabila mereka tahu, roh Teungku meutuwah, roh singoh tanggong jaweueb di hadapan Allah. Pak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, kaur agama, kaur pemerintahan, kepala dusun, semua kalian bertanggung jawab terhadap kemaksiatan yang terjadi dalam masyarakat. Nyoe im mandum. Sabab keu teujalok nam pajoh tibit-bit sapo. Ungut laju. Teuna nyang peugah enteuk, "Enteuk kubi genset saboh. Enteuk kuaspal jalan." Teungku, Ini saya kasih gambaran ya, saya kasih gambaran. Nanti kalian cross check kembali. Icok Teungku, ada calon pemimpin yang berani hambur-hamburkan uang kan? Itijeuet hambur-hambur péng. Berarti dia berperan itu untuk mengajak manusia ke neraka. Nyan buet dajeue. Meunyoe ipakat manusia ke dalam neraka, buet dajeue. Calon pemimpin tapi mereka, ya kan? Calon pemimpin. Barô calon itijeuet peugét droe lagée akai dajeue. Meunyoe sempat lewat jih jeuet keu pemimpin. Peue na? Pemimpin dajeue. Maka akan meusipreuk singoh. Aneuk-aneuk dajeue nyoe meusipreuk Teungku. Untuk apa? Untuk melawan kebenaran Islam. Maka saya yakin, singoh dakwah lôn kon lé ureuëng dayah nyang lawan lôn Teungku meutuah. Ha? Kon lé pihak kepolisian, kon pihak pemerintah, tapi masyarakat akan ibeudôh Teungku meutuah. Bék lé Teungku nyan, sapeue hanjeuet, nyoe hanjeuet, nyan hanjeuet. Peue cit, ikah bui-bui beujeuet uet, nyang kinan barô jeuet. Ka pajoh uju. Maka jih keuhai kuteumike, akhé zaman Teungku payah that untuk tapeucaya keu ureuëng. Na ureuëng Teungku boh musabah bak jaroe, boh musabah bak jaroe. Bak babah pu, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Teuk eumpeuen saboh pingan ngon bui dua geupajoh. Nyoe lagée-lagée nyoe peugateun Teungku. Ha? Seuôn kupiah beulagak. Jak meunasah Allahu akbar. Bék tan malée keu Allah. Nah, leubeh lom hari ini kan, ha, persoalan-persoalan Aceh bukan di dalam persoalan itu bisa dituntaskan, tidak. Persoalan baru terus masuk tu. Sakét that até ku. Kalau tidak kan tidak akan pernah selesai persoalannya. Bagaimana Aceh mau bangkit? Ipeugah até ekonomi Aceh terus merosot. Bahkan kan ada sempat ada kalimat-kalimat yang kita tidak senang. Ipeugah Aceh adalah suatu provinsi yang termiskin di Sumatera. Han sakét até dia tu. Ha? Juta tu. Lungkup sakét até. Jadi nyang le di Aceh nyoe putra nyoe keueumpeuen awak kah. Tolonglah. Ha? Ini kepada calon-calon pemimpin ke depannya, ini kita instruksikan. Ha? Kaba visi misi awak kah hai calon pemimpin untuk kepentingan agama. Dalam visi misi kalian sampaikan, soe nyang berani Teungku, soe nyang berani. Ci peugah that, meunyoe lôn terpilih, siteungoh jeuem atau 15 minét sigohlom waktu salat maghrib itamong, wajéb tôb keudè mandum. Maksud lôn untuk kepentingan agama. Jameun meucuab Teungku meusyuhu nama Aceh teudong Serambi Mekah. Aceh watée ikalon lé nanggroe luwa, hai tijeuet gob u Aceh. Kenapa? Bukan cuman peugah-peugah. Oh, Aceh itu kan kental syariat, kon peugah. Kan ka lheueh sabe lôn sampaikan ureuëng syiek lôn kan? Sabe lôn peugah. Lôn watée lôn jak jemput miwa lôn kan pernah saya ceritakan kan? Ék moto dari Medan Teungku, miwa lôn dari Australia, hana jilbab, bajée-bajée tank top nyan. Watée keuneuk ék moto kupeugah bak miwa lôn, "Ho neujak u Aceh?" "Ha, neupakék bajée beugét lé," kupeugah. "Meunyoe meunoe bajée, ikei yakin ku troh u Aceh, droeneuh ulée tinggai Aceh badan woe." Ureuëng syiek lôn asli dari India Teungku. Nyoe, kakak abi lôn almarhum, luasan kubu droeneuh nyan, kakak gobnyan di Australia tinggai. Sigoe-goe geuwoe keunoe u Aceh, lôn jak jemput. Jadi watée keuneuk pakat jak keunoe, gobnyan lagée biasa pakaian awak bule kan, nyang meunan, teuha-teuha aju. Geuék ju lam moto bus nyang Anugerah watée nyan. Ubai lôn, "Hai miwa." "Oh." Troh ilée. Geuék nyan peugah. Kok berani that geuh jak u Aceh? Bahaya, Aceh itu kental syariat Islam. Nanggroe memang nyang terpupuk, nyang meutumpôk dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe geuh nyoe keumah droeneuh tamong. Tamong bak keudè bloe hijab saboh, pakék beujaket meunoe, lagée tulu ka keunong jih ujeuen. Duek inan lam moto. Anugerah. Woe. Lagée nyan itamong Kuala Simpang tu, pulang malam minggu kan? Sabtu maghrib, itamong malam minggu. Kira-kira itamong Kuala Simpang tu, ka geuteupeue nyang perbatasan Aceh kan? Geu-eu teuk peugateun inan binéh jalan, ong-ong norok, pakai lampu kelap-kelip, joget, cinta satu malam inan, 2 malam, 3 malam, 5 malam sajan ma kaju inan. Geucukée lôn lé miwa ku. "Dek, ini udah masuk Aceh kan?" "Oh, belum," ku kèe, "Belum, belum, belum, belum." Ha, teupeu peugah. Geutanyong, "Aceh di mana, Dek?" "Ke depan lagi," ku peugah. "Ukeue lom udeh." Lôn ka teuingat ku nyoe putra ku neujaweueb kèe. Troh u Langsa, i Langsa pih hana kureueng. Hana kureueng nyang peujakét nyan na. Ka keyboard joget DJ poh-poh 3 malam. "Selamat datang di kota Langsa." Miwa lôn geubaca kan? Langsa kan udah teungoh Aceh nyoe. Ka itamong u teungoh-teungoh Aceh Timu. Geuturi nyan. Geupeugah bak lôn. Nyoe Aceh kan? Kon, ukeue lom udeh, ukeue lom, ukeue lom. Sampai trok Lhokseumawe. Selamat datang kota Lhokseumawe. Nyang hinoe pih hana kureueng beugeuteun. Hai luweue lejing ngi tijeuet pakai u luwa, ho utak ai. Nyan kan kuteumike ya? Nyang meunoe likot Honda agam. Poh 2 malam. Ipeugah gob na neu, meunyoe hana datoh peugah. Nyoe kan lintas lôn Teungku meutuah, jalan-jalan droe nyoe lintas Aceh Timur. Nyoe ban-ban nyoe cit dari Ceuming lôn beurangkat. Berarti teungoh malam. Pane aneuk manusia, ya Allah, ya. Lagèe surée likot, surée pegée, surée keumong. Allah Rabbi Ummi, marilah kita jaga Aceh sama-sama. Bèk lôn mantong, bèk teungku-teungku dayah mantong. Semua kita bertanggung jawab terhadap merosotnya moral anak-anak Aceh. Tolonglah, tolong. Kon keu droe tanyoe. Supaya bangkit kembali nama Aceh ini, Aceh yang beutôi-beutôi Serambi Mekah. Nanggroe Teungku meutuah nyang meudaulat geutanyoe di Aceh. Marilah. Hai tem pakoe lé awak pemerintah ka keuhana, ya. Kita doakan semoga nanti pemimpin ke depannya itu lebih peduli kepada agama di Aceh, itu harapan kita. Bèk nyang na iteupeue infrastruktur pembangunan, infrastruktur pembangunan, infrastruktur pembangunan. Agama gitu ju. Judi merajalela di Aceh, tantu pikiran. Ha, judi-judi online. Kub jai, nyang cupet chip, pih hana kureueng. Nyan lam gampông droeneuh nyang peujeuet keu peumimpin. Droeneuh beudôh hai tuha peuet, hai tuha lapan. Droeneuh seulaku peumimpin. Meunyoe hana tapiléh nyang peumimpin, sigoe minggu pepep. Papa nyang geudong pepep, si hai tueng keu peumimpin, beusyara jih mandum. Teuh tapeuduek gobnyan pih nan hana keureuja sapeue. Hai mantong ijeuet maén judi Teungku lam gampông-gampông. Tapi kemana kalian, hai pemimpin? Teungku Imum Pak Geuchik bertanggung jawab. Ajak perangkat kalian, tuha peuet, tuha lapan, treun. Kalian razia teungoh malam, pat ipeuduek tumpok teumpat iweng-weng chip. Jinoe karena istilah baru kan, main judi, depo, deposito. Nyan marak. Bahkan hai jeuet tamlé Teungku uroe nyoe, hai jeuet tamlé, cukup marak. Droeneuh ureueng inong, 10 jaroe lôn ateueh ulèe, lôn mohon bak droeneuh. Droeneuh ureueng inong apabila suami ka mulai bergerak dalam ranah yang diharamkan oleh Allah, neutanyong mi. Bèk droeneuh asai le geupuwoe péng, geu ulèe kaméng teuteuet teugerieng-gerieng. Neutanyong bak gobnyan pane péng. Yak lom, jeuet agama geuyue mi. Uroe nyoe ka na ureueng bantah lam masyarakat. Peue treuk geupeugah, ketika suami istri bertengkar, ya, geumpaki teungoh-teungoh malam. Tanyong lé ureueng, pakon geumpaki? Sakét até ku lakoe lôn ka meulé main judi. Man pat ka teupeue kah? Kuak lom. Kubeudôh teungoh malam kuak lom pat teuh geuduek teungoh geuweng-weng chip nyan. Beungèh ku. Ban beungèh mupep-pep. Geukheun lé ureueng bunoe, ureueng inong han jeuet that jampu urusan lakoe. Pane ureueng mumang peugah nyang uteng bak droeneuh. Na BO ileumèe, maka jih meunyoe kureueng muphom Teungku bèk peugah lé masalah agama, anco gob. Masa mantong na Nabi Muhammad woe dari pertempuran Teungku, woe dari pertempuran. Ada salah seorang sahabat, sidroe sahabat Teungku meutuah, beukah ulèe keunong peudeueng lawan, beukah. Nah, menteri ti kan, kon doktor, menteri-menteri, tabib lah ya kan dalam Islam, geukalon luka brat that. Ipeugah lé tabib, "Ini tidak boleh kena air, Pak. Droeneuh hai sahabat Rasulullah, han jeuet keunong ié. Maka meunyoe kalau mau berwuduk, ya tayamum lah. Tayamum mantong. Ha, meunyoe memang han jeuet keunong ié." Rasulullah idéh Teungku. Na sidroe ureueng lewat, meuhi-meuhi Teungku bacut. Geutanyong bunoe, "Teungku, lôn kon musibah lam prang, ulèe lôn beukah, beukah." Ipeugah lé tabib, han jeuet keunong ié. Ha, tapi lôn nyoe kiban cara untuk seumayang. Apa na keuringanan dalam Islam? Oh, han jeuet. Manoe lé beugleh dari darah, karena darah nyan najis. Nyan darah-darah nyan ata dalam nyang sah beugleh lé. Nyan barô jeuet tayamum. Ureueng hana muphom agama, peugah agama nyoe. I sahabat bunoe geupike beutôi sabab hi Teungku. I sahabat bunoe geusiram ngon ié Teungku. Jipo darah rot ubun-ubun, woe bak Allah dalam keadaan syahid ureueng syik lôn. Neuteupeue beurita nyoe lé Rasulullah, peue neupeugah lé Nabi, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyong bak ureueng nyang muphom. Tanyoe meunyoe kira-kira hana muphom, bèk keucarông-carông, tak bela po nyoe, tak bela po jéh, bèk. Bagaimana ketentuan Islam, itu saja yang kalian lontarkan. Bèk uroe nyoe peugah nyoe, singoh teuh hana simpeuen keunoe, grup keudeh ka peugah meudeh, bèk Teungku. Beuna prinsip udép. Nyan ingat bak lôn. Jameun kôb jai tapeugah tanyoe tapeuhareuem sikula kan? Nyoe meu'ah. Nyoe meu'ah ka lôn singgung keunan. Nyang geutanyoe lah nyang tu'ôn-tu'ôn keupiah meunoe. Barô tabuka balée beuet jameun keunan. Ban-ban tabuka balée beuet. Na neumiet beuet bak geutanyoe. Hana ijak beuet padum malam. Watèe jak beuet malam lusa tatanyong di geutanyoe. Pakon lagèe jak beuet dua malam? He, lôn woe sikula Teungku kan. Mulai singoh bèk lé kajak sikula. Na kateupeue sikula nyan hareuem. Hareuem jak sikula, beuet nyang pat. Jameun ada satu dua orang yang mengeluarkan fatwa nyang lagèe nyan. Hareuem jak sikula, hareuem jak sikula. Uroe nyoe taeu ka jeuet keu dayah, gobnyan pimpinan inan. Tapi na sikula lam dayah nyan, kan? Seumiké keu? Nyang uroe jéh meudeh, nyang uroe nyoe meunoe. Meudeh pakon? Kana han sép péng. Kana uroe nyoe kana péng. Nyang keu meunoe ju. Ma tajameun, bèk lé ka piké jih. Nyang penting uroe nyoe. Kiban udép lagèe nyan ilèe. Kiban kuduek sidroe ku, peue keuneuk mumang, peue keuneuk pungo, peue keuneuk meuninggai ureueng nyan. Aneh. Makanya berpikir sebelum mengungkapkan sesuatu, kita pikirkan dulu. Kira-kira enteuk ék ku uet, ék ku lieh, ék ku jilat lidah i babah droe ku. Phon tapeugah hanjeuet. Kira-kira ka deuh péng, ya ka jeuet. Bahaya. Ureueng syik lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Geutanyoe nyoe tapike taudép nyoe untuk menikmati kesenangan dalam kehidupan, tidak. Tiba masanya nanti geutanyoe akan menyesal. Apa yang pernah kita kerjakan menzalimi rakyat, ha? Geutanyoe mencari keuntungan di ateueh rueng rakyat. Maka jih lôn khawatir, ya, dari segi subsidi-subsidi ini kan bantuan dari pemerintah untuk meringankan rakyat dalam kehidupan. Apakah dari sisi BBM itu kan ada Pertalite, kan itu jalurnya subsidi ya. Nyoe rencana ineuk cabut. Subsidi minyeuk nyan ineuk cabut tu. Pertalite nyan dua uroe teuk hana lé subsidi, hana lé. Man subsidi ho rot diuangkan melalui bantuan langsung tunai, keudeh rot itarik, sehingga Pertalite teuk hana lé. Nyang meunoe rancangan, entah memang kejadian, nanti kita lihat. Bahaya that permainan lam pemerintahan ureueng syik lôn, bahaya that. Makanya lôn sarankan kepada droe-droe yang memang kita tidak begitu paham trik politik mereka, tinggalkan sajalah. Kita binalah Aceh ini, rakyat yang mulia ini dalam ranah keagamaan. Peugöt agama lagèe jameun ju meutai tanyoe nunggu. Peue atra perayaan hari besar Islam, peugöt mulod, peugöt dakwah, peugöt mulod, peugöt dakwah. Oh, na ureueng meuninggai, yue Ahmadiyah, tajak, yue beuet bak kubu, tabeuet bak kubu. Lagèe nyan mantong tajak. Hana timbul fitnah kepada tokoh-tokoh agama. Apalagi hari ini kita sempat bangkit, ha? Kita memilih si A, memilih si B. Astagfirullahaladzim, Teungku meutuwah. Sepatutnya kita pemuka agama itu diwajibkan untuk netralitas dalam hal pemilu atau politik, supaya tidak membingungkan umat, bèk menimbulkan fitnah di tengah-tengah masyarakat. Hai, dah tanggung jawab di hadapan Allah tengok ni. Hai, uroe nyoe jeuet, grob jeuet sigaga taho Teungku, tapi neuingat, apabila melewati dari ketentuan Allah, neupreh bala. Ilôn kupeugah kali ureueng syik lôn beuh, meunyoe kali nyoe hai lé neusurot daripada bak neupajoh hareuem, hai lé neusurot. Mantong cit inan dan sama rata semuanya kalian makan haram berjamaah. Neupreh geutegur lé Allah, "Iya that lôn ya Allah." Takot tanyoe tateumé ék ayôn pri lom kali nyoe. Tateumé ku, hana pun eu lôn. Ayôn hana geulakèe engkoh lé Allah. Meu'ah, nyang keudè-keudè nyan Teungku meutuwah, hana payah pasang dongkrak Teungku. Lagèe teupông uyueb, nauzubillah, kon tameulakèe. Makanya takutlah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Allah yang menyatakan, "Ka takot keu bala lôn. Watèe ka ingat keu lôn, beuya keu lôn. Meunyoe awak kah, yaitu bermaksiat, itu mengundang murka-Ku. Watèe lôn campakkan bala, la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Saya tidak memandang siapa pelaku kemaksiatan, sigoe lôn poh sama rata, semuanya rasakan kalian." Ureueng syik lôn, marilah sama-sama. Nyan i laôt ka lheueh kuasah meunoe. I laôt ka lheueh beurah. Awak nyoe meunyoe hana ideungoe lé lagèe peurintah Allah, ka lakèe idin ka ék ju tiga. Apa geli? Bèk ka cukèh-cukèh bak pintoe keudè. Kaba ju memang meuseuti memang keudè-keudè ureueng nyang le seudeukah bak jalan Allah ka seulamat ka. Meunyoe lam keudè nyan sempat terjadi praktek judi, riba dan sebagainya, makan haram, ka seumpôh ju. Ho ka peuseuet, ka peuseuet keudè bak binéh krueng jih deh. Kok bahaya Teungku meutuwah, hana lé ureueng nyang teumakot. Kenapa? Inilah kalimat dasar, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Bacalah sesuatu, ha, yang telah Kami wahyukan kepadamu. Apa itu? Minal kitab, daripada Al-Quranul Karim. Perintah Allah, "Wa aqimis salah." Jelas, apa maksudnya "Wa aqimis salah"? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Bahwa sesungguhnya salat itu dapat mencegah geutanyoe dari perbuatan-perbuatan keji dan perbuatan yang mungkarat. Ureueng syik lôn, sama-sama kita pahami, mari taingat, ya Allah, Beutôi cit, seulama lôn jiôh ngon Allah, jiôh ngon teumpat beuet, jiôh ngon agama, tuboh nyoe ka le that meupajoh atra hareuem, ya Allah. Ha? Nyoe hana kita sadari. Maka bertaubat. Bertaubat kembali dah. Neukalon mi meutuwah, neukalon. Dit na sayang Allah keu hamba neuh, dit na. Allah neupeuduek bab taubat dalam Al-Quran seolah-olah Allah menyerukan. Peue treuk geuserukan, "Hai hamba-hamba Lôn, sejauh mana kalian melangkah dalam lembah-lembah maksiat? Hai hamba Lôn, sebesar apapun dosa yang pernah kalian kerjakan, kembalilah kepada-Ku melalui jalan bertaubat dengan taubat yang sebenar-benar taubat." Seolah-olah meunan geuserukan lé Allah. Semua kita pernah melakukan dosa, tapi ingat, kapan sudah mulai kita bertaubat di jalan Allah? Pajan? Peue na pernah. Kadang-kadang dosa terus kita kerjakan, tapi kita tidak pernah teringat bahwa jalan untuk kembali kepada Allah itu dengan bertaubat. Nyang keunarak jalan laén hana. Maka ureuëng syik nyang dua yang berbahagia, tanggung jawab di hadapan Allah bukan hanya kita. Bukan hanya kita. Makanya ingat, droe suami tanggung jawab, peurumoh tanggung jawab, aneuk uroe nyoe tanggung jawab. Apakah sudah selesai? Ketika ka lheueh tapeugah bak peurumoh, jaga. Demikian aneuk, jaga. Ureuëng syik lôn, sigoe teuk. Uroe nyoe ureuëng syik lôn lam rumoh tangga nyoe meu'ah. Meu'ah that-that mintuak lam rumoh tangga. Kita kan ingat kepada Nabi Muhammad. Kenapa tidak ingat pesan-pesan Nabi Muhammad? Nabi Muhammad geupesan, baik itu untuk kebaikan dalam rumah tangga, konsep-konsep itu diajarkan. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Telah ada pada diri Rasulullah itu contoh tauladan yang baik. Maka bak Nabi takalon ureuëng syik lôn. Oh, brat that lagoe Teungku meutuwah. Meunyoe tajalan dalam ranah kebaikan, syik hana galak gob, iteunak lé gob, biarkan saja. Ajarkan kepada anak bagaimana cara menghadapi lawan. Geuyue saba. Bak soe takalon contoh diturunkan oleh Rasulullah kepada Fatimah, ha, Az-Zahra, Fatimah neupeurunoe aneuk neuh Saidina Hasan radhiyallahu anhu. Saidina Hasan pernah menghadapi satu persoalan yang hana jelas. Maknanya meunoe. Saboh beungoh, kan Saidina Hasan kan orang kaya kan. Geuduek ikeue rumoh, meunyoe bahasa geutanyoe, padi bak jaroe. Geusipreuk keu cicém nyoe. Seunang nyang geubi-bi makanan cicém. Itron cicém pajoh makanan. Tiba-tiba trok sidroe Arab Badui, Arab Badui, idong ikeue Saidina Hasan pih peugah, "Hebat ah! Hebat! Apeugah droe cucoe Rasulullah, cucoe Nabi Muhammad. Nyoe lagée nyoe keulakuan, menikmati dan berfoya-foya, yaitu dengan harta kemewahan." Lam até Saidina Hasan hana angén, hana ujeuen, pane ya pa nyoe. Mupép-pép, meukuboh-kuboh ié babah, sampai hék. Peue na geulawan lé Saidina Hasan? Hana. Geukalon. Ka hék mupép-pép, hai lé geumusu ka meuha-meuha. Neutanyong lé Saidina Hasan, "Pak, na grah neuh?" Mangka lagée tapancéng ureuëng nyoe. Gaji nyan na ureuëng pép-pép, ijak bak keudè tanyoe pép-pép. Nyan bèk neupeuko-peuko. Jak u rumoh pép-pép, ikheun keu tanyoe barang buet bangun hai keudè. Watée ka hék neutanyong, "Na grah, Pak?" Mata bloe cundui. Di bapak bunoe mupép-pép meutamah tinggi lom amper beungéh keu Saidina Hasan. Oh, lagée nyoe memang hana adab, hana geupeurunoe adab. Kiban cara menghadapi ureuëng tuha, nyoe keu lôn ka dijeuet ulok-ulok. Kon ulok-ulok, Pak. Droen kon ka hék neupeugah haba, lôn tanyong na grah. Hana grah-grah. Na deuk neuh. Leubeh lom, kureueng aja segala macam. Saidina Hasan duduek teukhém keudroe. Teuingat peue ka bapak nyoe. Sampai Teungku han ék lé geumusu, lidah ka payah geutulak Teungku, meudeh hai teubiet lé nafah. Nafah. Watée geutarek nafah hai teubiet lé, geutulak ngon lidah geubantu baru ha hai teubiet. Geujak Saidina Hasan, "Pak, peue na masalah ngon lôn, Pak? Mungkin Bapak neukalon lôn karena udeb dalam kemewahan, banyak harta. Mungkin gara-gara itu ya?" Siat hanjeuet geuseuôt lé. Geukheun lé Saidina Hasan apa? Bak pembantu beliau, "Abu, neueu siat dalam lemari koin-koin emas, dirham, itu tolong dimasukkan dalam satu kantong." Ubena meuh pirak dan dirham itu diisi dalam satu kantong, peunoh. Geutanyong lé Saidina Hasan, "Mantong na sisa?" "Hana lé, Saidina Hasan, ka abéh lôn kut, kut mandum." Bak keunoe, "Pak, kalau memang gara-gara nyoe droeneuh beungéh keu lôn, ikhlas saya sedekahkan, yaitu karena Allah Subhanahu Wa Taala. Cok keu droeneuh, Pak." Teugeumeumat péng nyan tahe keu bapak nyoe. Gawat kok. Padahai kon keunoe tujuan, tapi kok keunoe akhé jih. Inilah makna keburukan dibalas dengan kebaikan. Inilah diajarkan oleh Rasulullah. Teudong Teungku. Ibeudôh Arab Badui nyan Teungku peue ipeugah. Wahai Saidina Hasan, tapike lé gata lôn mupèk-pèk bunoe gara-gara kuat minta nyoe? Tidak. Saya ingin menguji karena kemuliaan kakekmu. Saya ingin melihat apa yang diajarkan kakekmu kepada anaknya. Apa yang diajarkan anaknya dari kakekmu kepada cucunya, yaitu anak daripada ibumu. Teudong Saidina Hasan. Neukheun lé Arab Badui nyan, uroe nyoe lôn ka lôn patéh bahwa gata benar sungguh cucunya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lôn cuma lôn uji gata. Peue meuakhlak, neupulang ureuëng syiek lôn. Ini pelajaran. Ajarkan kepada anak-anak kita di rumah. Peugah bak aneuk miet Teungku meutuah, bagaimana akhlak yang baik. Tanyoe nyang muda-muda nyang na lam masyarakat, kalian hormati ureuëng-ureuëng tuha. Bék neulawan-lawan, inilah akhlak geutanyoe bansa Aceh, ureuëng meuakhlak. Nyan cit ureuëng-ureuëng tuha, nyang tuha juga demikian, sayangi aneuk-aneuk muda. Droeneuh umi meutuah keu aneuk miet, peurunoe ileumèe-ileumèe agama i rumoh, beuet i rumoh. Uroe nyoe ka geubri keumajuan lé Allah, tapi seumaken keumunduran dalam ranah keagamaan. Zaman kita ingat semuanya kan? Masa nèk-nèk tanyoe mantong ubeuet jameun. Rata rumoh aléh teubaré a, padahai panyöt-panyöt phok. Tapi ureuëng keu agama neukalon ureuëng syiek lôn beureukat, padé han keunong hama, padahai hana tasomprot padé jameun, tapi dub nan geubri keubeureukahan lé Allah. Pakon uroe nyoe dikala lampu ka masôk desa Teungku meutuah, ka trang, ka peungeuh, ka na TV, ka na parabola, kecanggihan semakin meningkat, tetapi dalam ranah keagamaan, kenapa semakin mengalami kemunduran? Ini mesti kita tanyakan. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, neukalon uroe nyoe mi. Sekedar droe teuh selaku pimpinan dalam rumoh tangga, gohlom selesai dalam perkara ibadah salat. Umi, na lakoe geutanyoe gohlom geumeulai seumbahyang. Lôn tanyong bak droeneuh, neujaweueb beujujur mi. Ha? Na tom pernah neudeungoe geupeugah lé teungku, apabila suami istri dalam rumoh tangga, lakoe hana geutem seumbahyang, tanyoe peurumoh watée taéh ngon lakoe lagée taéh ngon bui, na tom deungoe? Nyan kon gura, itu bukan satu karangan, bukan. Ini kenyataan. Pernah kejadian jameun Teungku masa Rasulullah, masa Saidina Abu Bakar juga kejadian. Sehingga diingatkan oleh Rasulullah dan Abu Bakar juga mengingatkan pada sahabat, "Jangan sesekali kalian sengaja meninggalkan salat. Azab Allah rayeuk that, ureuëng syiek lôn, rayeuk that." Droeneuh ureuëng inong jeuet sebagai penompang suami dalam rumoh tangga. Untuk apa? Ajak suami untuk ibadah salat. Leubeh-leubeh watée teungoh neumumé keunan, meu'ah. Nyan watée teungoh neumumé mangat that neupakat lakoe, mangat. Watée neueu lakoe ka meulai hana geuseumbahyang. Bulan nyoe teungoh mumé, ya? 2 buleuen, 3 buleuen. Lakoe teungoh geuduek-duek geupipi rukok, neudong ikeue lakoe neubeuet ikeue. Nyan hana lakoe, hana teumakot, beuneupatéh teumakot. Kheun lé lakoe, "Gawat that goe kali nyoe. Pakon ka meunoe ka mumé, lé pat ka lahé na keujadian teupeu?" Hom na lôn jak-jak bak teungku lôn tanyong. Geupeugah lé teungku nyoe sang, ayah aneuk miet nyoe ka meulai rukuk. Hana lé rukuk. Jadi aneuk miet hana toe. Memang nyoe, tanyoe ureueng inong teungoh tameungandong, aneuk miet akan dipraktek teungku, terbawa dengan gerak ibunya dan ayahnya. Meu'ah, nyoe bayi nyoe teungku dari geutanyoe agam, aneuk tanyoe, ha, meunumpang lam kandungan peurumoh. Nyoe seucara logika lagèe nyan cara tapeugah. Numpang. Maka kiban keulakuan lakoe. Lakoe hantom irukuk teungku. Hantom iseumayang. Aneuk miet hana itiho rukuk nyoe. Maka jih teubeuet-beuet. Droeneuh ureueng inong neupeugah bak lakoe, "Ayah, pajan neutem rukuk?" "Iya, aneuk tanyoe sa lam kandungan, ibeuet irukuk u likot," nyang meunoe. Maka jih meutheun ngon rueng lôn nyan, nyan kupeugah-peugah meunoe, nyang meunoe. Nyan aneuk. Nyoe kupeugah bak droeneuh yah beuh, kupeugah. Meunyoe teukeudi lahé aneuk miet, nyoe meunoe sabe-sabe ijak, nyang meunoe. Paléng-paléng peugah lé gob, nyang gara-gara ayah hana pri-pri rukuk. Nyoe nyang ya dan nyoe u likot teubeuet meunoe teuja nyang meunoe. Nyang paki. Hati-hati, nyang meunan-meunan neupeuyö-peuyö lakoe, ngak ya keubacut. Mah hai tem ya ti teungku kiban cara neuboh taron. Pat jeuet keu lakoe lom hana model seumayang. Dai droeneuh mi lôn pingan beu, lôn pingan beu mi. Teumasok peusan Nabi, tanyoe geuyue meuleu-leu, bèk dua aneuk, meuaneuk, beuleu. Meuaneuk. Beuranak, beuranak. Sabab ka lam kota bacut lam dia kan. Peue kota nyoe? Ha? Manök beuleu-leu. Sabab jinoe ka that rusak ka. Kalian ingatlah bagaimana perjuangan Rasulullah kan? Watée geutinggikan derajat ureueng inong kan, ka hayelah ureueng inong. Walaupun ureueng inong teutek lakée kaya, yo teutek deungoe. Hai jeuet peugah 10 mayam. Na inoe nyang 10 mayam? Leubeh. 20 mayam na. Ho ureueng agam, assalamualaikum keu jih awoe. Hai 20 mayam, pakai perasaan lah kalian. Si mayam 4 juta leubeh ka. Hai si mayam 4 juta. Kali 10, 40 juta. Meunyoe 20, 80 juta. 80 juta, ya, meunyoe teukeudi jadeh tameukawen, jadeh tameukawen ka. Teuh-teuh crong kot lagée pisang saleh dia. Nyan 80 juta, mikée lagée taböh péng ku. Ilôn beukeubit lôn peugah, meunyoe na péng 80 juta nunggu daripada dak minta dara baru, kutip dua leumo ke. Nyoe. Hai 80 juta. Watée geuhnyan mi kan sang-sang ka tapeugét perdagangan tanyoe lam rumoh tangga, ka tapeumeuhai-meuhai jeulamé, hana gét. Nabi neupeugah cit neuyue peumurah jeulamé. Ngon seubab tapeumurah jeulamé, na keuburukan lam tuboh aneuëk geutanyoe. Geusut lé Allah. Itu janji Nabi. Geusut keuburukan nyan lé Allah, geugantoe deungon keubaikan. Nanti hikmahnya apa? Ketika mereka hidup dalam rumah tangga, kureueng ekonomi, kureueng beulanja, nyan aneuëk geutanyoe nyang inong bisa sabar. Saba. Pakon keubaikan geubri lé Allah. Demikian meunyoe geutanyoe yaitu memandang dari segi materi, tapeumeuhai jeulamé, aneuëk geutanyoe na keubaikan lam tuboh, geusut lé Allah. Karena tapeumeuhai jeulamé, geusut, geugantoelah deungon keuburukan. Untuk apa? Nanti di dalam rumoh tangga, asai kureueng beulanja, lakoe jeuet teunak. Inilah bunga-bunga nanti perselisihan, pertengkaran, sampai perceraian dalam rumah tangga dikarenakan atra nyoe, Teungku. Na lam kitab, nanti boleh kalian lihat. Kitab Jawoe nyang bék salah lôn. Maka neupeugah lé Nabi, Teungku, geuyue manök beuleu-leu. Uroe nyoe ban lheueh tameukawen, na dara barô watée sah pernikahan, sah. Dara barô ibi kode bak lakoe, bak lakoe nyang meunoe. Peue peue dua nyoe tinggai mu. Rupanya, aneuk miet dua boh mantong, bék ramé that. Tadi kan kita sempat menyinggung kan, bahwa banyak program-program Yahudi kan, KB nyan program kafé nyan. Tanyoe ureueng nyoe meuteuga-teuga, ha? Udeb lam rumoh tangga. Ureueng syiek lôn, aneuk miet beuramé. Meunyoe ikot program KB, KB itu menentukan berapa anak. Tatentukan, itu salah. Dalam Islam hanjeuet tatentukan, nyoe dua aneuk mantong, nyoe lhèe aneuk mantong, nyoe peuet aneuk, hanjeuet. Tiep peugasien Allah. Tapi Teungku, dalam Islam boleh KB, bék neukheun KB. Nyang jeuet dalam Islam peujareueng aneuk, peujareueng. Bék ideh gohlom gok kreueh geulinyueng ka lahé laén, jra that mai. Jeuet peujareueng bék ôt Teungku meutuah. Tapi makna peujareueng, kita kan tidak menentukan, oh dua, oh empat, oh enam, hana. Oh, enteuk na raseuki, lanjut lom, na raseuki, lanjut lom. Tapi Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mi neusarankan tanyoe pi beuleu mi meutuah meuketurunan. Nabi yue kon lôn. Droeneuh uroe nyoe iya neuh. Neukalon ureueng syiek tanyoe jameun. Neukalon ureueng syiek tanyoe jameun mi. Saboh KK 12 aneuk miet, saboh KK. Jameun. Tanyoe iya teuh, karena meunoe. Jameun ureueng syiek tanyoe kan 12. Gohlom gét jeuet ijak ka lahé laén lom. Jameun. Sehingga di kalon bak KK 12, 10. Memang beutôi watèe ubeuet hék, beutôi. Nyan hana lôn pungkiri ya. Adak lôn, lôn akui, watèe ubeuet aneuk miet memang hék tugas. Tapi pernah tidak kalian ingat, ketika nanti anak 10 boh aneuk miet geubri lé Allah, ban 10 boh seulamat. Rayeuk ban 10 boh, meukawen ban 10 boh. Jih ingat keunan. Saboh meukawen lé teuntra Teungku. Ka imè keudeh u Jawa Timur, tugas ideh. Nyang saboh meukawen ngon pulisi, tugas di Aceh Teumieng. Saboh ngon keupala peugawée. Nyang saboh ngon dokto. Meukawen, meukawen maju. Nyang saboh meukawen ngon awak culé u na tindeuk. Peue paih mandum man. Nyang keu-10 na nyang jeuet keu pancuri sidroe. 10 boh aneuk miet. Coba kalian ingat, ketika toe-toe ngon buleuen Ramadhan, toe-toe ngon buleuen Ramadhan, itelepon lé si kakak bak adoe. "Ai, mak sidroe, ayah sidroe, bék sampai susah bak geupike péng sie mak magang. Nyoe kupeugah bak awak kah, ka treun-treun ju si saboh keuluwarga 200 ribée. Kali 10 teungku, 2 juta péng sie. Soe pajoh, eh? Na pernah ingat droeneuh? Teuh hana payah ingat-ingat péng sie teungku. Aneuk miet kana 10, berarti 200 sapo, 2 juta kana keu péng sie lé. Trok uroe raya, telepon lé si kakak, "Hai, nyan sikilo sapu beuh. Ka peugah bak nyoe ikah kacang teujin sikilo. Ikah kue janda bolong sikilo. Ikah, peue lom nyang hana meuteupeu-teupeu kue lah. Sikilo sapo kana kue teungku." Watèe ipuwoe lé aneuk geuh, hai geupajoh teungku, payah beugok keudè keu meukat lom. Nyan payah ingat, beungoh uroe raya, beungoh uroe raya. Aneuk geuh 10 boh, imeukawen ban 10. Saboh-saboh aneuk ima aneuk limong kali 10, 50 boh cuco teungku. Na pernah teuingat neuh? Sulo geuduek droe rumoh, yah ngon mak. Beungoh uroe raya lheueh seumayang-seumayang uroe raya, iwoe ngon moto jungkat, iwoe cuco gobnyan. Geukheun lé Teungku Imum bak Pak Geuchik. "Pak Geuchik, pat na ureueng meuninggai, hôi jak meudoa nyan." "Pane jak meudoa nyan? Nyang ka cuco buah jih habéh iwoe mandum, ngon moto jungkat payah woe." Na pernah teuingat droeneuh? Tanyoe sebagai kakek kan senang-senang, senang-senang, takeutem-keutem di jaroe. Nyang teuntra teuh neuk woe, jok péng 1 juta, "Mak, nyoe hana laén, Mak, nyoe keu ayah, 1 juta sapo." Keuneulheueh eunteuk barô na rugoe nyang ngon mak, nyang pancuri nyang ujong dang. Nyang keu nyan barô na rugoe beu. Jih keureuleng-keureuleng ureueng ka abéh jok mandum, jih nyang tulok saboh, buet tan, buet ceumucu keudroe. Nyang keu teungoh ini ingat-ingat eunteuk, horok kucu péng yah, nyang ceumucu ti jih. Tugas teutap ceumucu. Tapi kalian ingat, keuntungan rayeuk that geubri lé Allah. Persatuan keluarga itu kuat. Bahkan Nabi Muhammad nantinya di yaumil qiyamah itu membandingkan dirinya dengan nabi-nabi yang lain, siapa di antara kita yang paling banyak umat? Nyoe keunoe mi meutuwah, Nabi seunang, le aneuk miet. Nyoe gadoh peugah bak lakoe, "Bang, dua aneuk, dua aneuk." Ka meunyoe paih pih jeuet. Nyoe nyang jauh teuh dua aneuk, nyang saboh singét wie, saboh singét uneuen. Paih. Peue-peue nyang ieu tahe aneuk nyoe. Na aneuk dua aneuk tok. Igrok-grok peue-peue nyang ieu. Nyang saboh teuk nyan cit lalée bak jeundela idong. Asai eu moto jungkat. Cok aneuk miet. Hanjeuet ramé dua aneuk tok. Ha? Taduek tanyoe ayah, tangieng-ngieng TV tapi pi rukok keudroe teuh. Iwak-wak aneuk tanyoe icen-cen, lagée kanguru icen-cen. Takheun bak ma aneuk miet, "Ho teuma, taminta rukok teuh keu lôn, nyoe ka abéh rukok. Lôn teungoh lôn magun ayah, hana meuteumé mita. Neuyue mita bak aneuk agam goe, na goe sigam inan." Hei lé ayah, gam keunoe lé. Bék ka heu keunoe rukok ka mita that, rukok. Nyang mulai teuk ya fai aneuk nyan. Rukok, rukok. Rukok ka mita bak keudè, bèk gam kutupuak keuneuk rukok, rukok. Komandore ka mita. Dua bak. Aneuk maya, aneuk maya sakét dan ka keunoe. Icok ju péng bak yah, ijak bak jalan, yak seutôt keudè, man saboh keudè nyoe iputai, rukok, rukok. Kheun lé ureueng, "Peue kai meukat rukok jih lé nyoe?" Kan aneh kan? Ka keupreh di tanyoe tapi pi rukok ka tutong puténg-puténg hana trép woe lom. Kheun bak ma aneuk miet, "Ho teuma, hana iwoe-woe sigam tanyoe, peue yak bloe rukok, peue meukat rukok lé jih keudè nyoe." Preh watèe woe. I tanyoe geutahawa teuka keu rukok. Trok iwoe aneuk geutanyoe ka rukok iwoe, teungku sabon cat sampan ijoh, ha, cok. Pajoh, teungku pajoh. Mulai jih teupeh ulèe, "Ya Allah, aneuk dua aneuk tok ban dua boh singét, ya Allah." Kheun teuk bak mai, "Ho teuma, gata musibah nyoe. Cit gara-gara gata mai, jameun seb dua aneuk mantong, man dua aneuk hana paih, pakri nyoe." Meuseu tasambong kloter nyang keu lhèe hana cara, hana lé yah ka kutôp, pajoh. Ha. Tingkatkan kualitas reproduksi. Rugoe lah meukat jamu-jamu cap tupée nyang putran ngon. Beuleu aneuk miet ju, beuleu aneuk miet ureueng chik lôn, keupeue keudroe, tapi bawa mereka kepada ranah keagamaan. Karena laki-laki tanggung jawab kan cuman bak yah. Geutanyoe tanggung jawab kepada aneuk dalam perkara ibadah salat yang menyangkut dengan fardu ain, itu bukan sekedar etna nunggu. Na ureueng tuha nyang beurani geupeugah bak gob, "Lôn ka seuleusai." Seuleusai pu, aneuk miet mandum ka lheueh kupeukawen. Ka lheueh kupeukawen mandum droeneuh. Ka? Hana lé beban ini, saya sudah selesai. Artinya kan semua tanggung jawab kita sudah dipundakkan kepada suami-suami daripada anak kita. Awaknyan tanggung jawab, ilôn hana lé. Itu salah. Pane lagèe nyan lagi. Nyan dari phon tapeunikah aneuk geutanyoe pat tinggai. Lheueh tameunikah hidup bak rumoh geutanyoe, tanggong jaweueb mantong boh. Peue bak mak tuan atau bak ma droe, tetap saban. Kecuali apa? Dari pertama kita didik, lepas daripada tuntutan fardu ain, lheueh geutanyoe nikahkan, langsung si suaminya meulintèe geutanyoe. Ilakèe izin, Pak. Lôn lakèe izin, Pak. Lôn jak duek keudeh, keubeutulan ideh na keudè pih, Pak. Jadi kan meunyoe lôn sidroe nyang ngurus kan agak kewalahan. Jadi lôn ngon si adék lôn buwoe keudeh ju, peue di Medan, di Jakarta, lôn duek ideh. Nyoe hinoe terlepas nyoe. Nyoe hinoe terlepas. Nyoe mantong saboh aneuk miet ié bak rumoh geutanyoe, seumbahyang wajéb peugah. Tanyoe pat nyang na beuhe. Kenapa Rasulullah mengajarkan demikian? Lagèe nyan geupeurunoe Nabi. Nabi watèe neunikahkan Fatimah dengan Saidina Ali karamallahu wajhah. Ureueng syik lôn. Uroe nyoe meunikah. Malam nyoe kan bulan madu. Kon bèk barangkaho tapeugah, aneuk miet ciret nyoe bèk tapeugah bulan madu galak that nyan. Cit ka bunoe ka ipreh-preh, ka meulai, ka meulai, ka meulai. Teuji ta-eu jeuem, biasa jeuem aneuk miet ciret nyoe jeuem inoe ha ka éh. Ya, nyoe hana ciret berarti. Nyoe kan ka lheueh geupeunikah mi. Malam nyan kan bulan madu kan? Tanyoe ureueng syik teungku tapike ka terlepas, tidak. Apalagi idom bak rumoh tanyoe, menginap di rumah kita kan, tanggung jawab. Ini diajarkan oleh Rasulullah. Malam pertama bertemu dengan subuh pertama ni, subuh phôn. Nabi neujak mimtos menjelang waktu subuh tetap di samping kamba aneuk geuh ngon meulintèe. Rasulullah menyerukan kepada mereka, "Fatimah, Ali, peue ka tabeudôh neuk? Sebentar lagi akan, peue kheun, berhadapan dengan waktu subuh. Nyoe siateuk ka itamong suboh neuk tabeudôh." Itu tanggung jawab ayah. Tapi karena anaknya Rasulullah, beliau sudah awal bangun, gohlom iazan, karena terbiasa dari didikan kan, neubuka jendela, neukheun lé Fatimah, "Ayah, kamoe ka mubeudôh, Ayah. Suami lôn teungoh peusaneut dan peusuci tuboh. Sebentar lagi kami merencanakan untuk segera sama-sama ke tempat ibadah dan kami solat berjamaah bersamamu, Ayah." Ci neubayangkan, Umi. Meunyoe teukeudi aneuk geutanyoe nyang model meunoe, supo ayah han seunang, supo ma han seunang. Artinya sudah ada gambaran keberhasilan kita dalam mendidik mereka. Demikian ketika sudah berada di bawah tanggung jawab suaminya, juga anak kita selalu dibimbing dalam ranah keagamaan. Seunang. Maka malam nyoe mi, neupeugah bak-bak suami geutanyoe. Nyan meulintèe-meulintèe, tahu dirilah bacut kan? Suboh beudôh, seumayang. Tanyong lé tapeukawen aneuk miet, han tajeuet peubeudôh. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe teukeudi ka lheueh neupeukawen aneuk miet droeneuh kan? Neutijeuet pugoe meulintèe tuboh? Han tijeuet nyoe. Yon takot iplueng teungoh malam balèe aneuk nyoe. Keunan ju tingat droeneuh. Padahai ini tanggung jawab. Enteuk neuwoe neupeugah bak lakoe droeneuh neupeugah, "Ayah, na neudeungoe dakwah?" "Hai na kudeungoe, peue keu kèe? Na kudeungoe." Ka maksud jih meunoe, tanggong jaweueb tanyoe meulintèe tanyoe nyang éh i rumoh tanyoe nyoe ngon aneuk nyoe. Tanggong jaweueb kan. Teuka geupeugah i Teungku Putéh meunoe peugah geuyue pugoe nyang tanggong jaweueb nyoe. Ha pugoe droe keu la, ilôn pih jareueng teulat-teulat that kuwoe malam. Nyoe ayah malam nyoe bèk teulat that neuwoe droeneuh, bèk bawai neuwoe. Jadi, bèk ju la lé neuwoe bak keudè neuduek ju poh 11 neuwoe ju rumoh. Ilôn adak kuwoe awai that, bika adak kuwoe awai that. Hai tem teungeut, hai tem teungeut, timbeu hai tem teungeut lôn. Kheun lé peurumoh geuh. Masalah hai tem teungeut eunteuk boi lapan. Masalah droeneuh woe jula, bèk lé neuwoe jula, neuwoe ju beutajam. Pakon? Malèe tanyoe ngon meulintèe. Masa aneuk ka lheueh tapeukawen, tapi tanyoe mantong tapeugöt musang idéh bak keudè, malèe tanyoe. Kiban ureueng syik meunan. Eunteuk lah ku eunteuk meunyoe emang paih kuwoe. Lakoe geutanyoe keuteubiet biasa, si hai model-model woe poh 4 beungoh droeneuh. Duek bak keudè nan péh éh, péh batèe macam. Poh 4 teuh karab-karab suboh barô woe. Malam nyan geuteugon lé peurumoh, geuyue woe bak awai bacut. Sehingga teuh geuteubiet bak keudè, geu-eu pilom hana paih. Peue-peue nyang geu-eu hana paih, pakon pikeran. Iwoe bagah malam nyoe, iwoe bak awai. Teungoh geu-eu pilom meutahe geuh. Ieu lé ngon geuh. "Bang, keu jeuet hana seumangat malam nyoe?" Ipeugah lé ma aneuk miet, "Iwoe bak awai." "Man pakon?" "Nyang keu gara-gara teungku dakwah nyan." Ban geupeugah lagèe nyan, geuyue pugoe meulintèe, geuyue pugoe aneuk seumayang suboh. Ma aneuk miet droe ku, ipeugah bak droe ku. Ikheun lé ngon gobnyan. Tapi nyoe hai lagèe peugah lé peurumoh keuh nyoe. Idroe keuh pih ka rayeuk, ka peukawen aneuk-aneuk, sateuk aneuk na karab na cuco, mantong peugah bangai nyoe. Jak woe keudeh. Jak éh keudeh, jak bimbeng keuluwarga. Kheun lé lakoe gobnyan. I rumoh ikèe na nenek lampir. Nyoe kujak keunoe pih na kah. Beuka keuh kuak woe. Nyan filem ka nonton siat, teungoh ka ceurita keu balong teuk kiban habéh filem. Trok keunan. Hanjeuet lewat filem. Tuléh, teungoh mé buku cék saboh. Soe maén filem, poh padum reklame, tuléh mandum. Woe lah lakoe gobnyan malam nyoe awai. Reuncana jak pugoe meulintèe. Trok rumoh geutôp-tôp pintoe. Peurumoh gobnyan ka geutamong lam kama keudeh. Geupike soe jamé teuteungoh malam. Hantom na jamé teuteungoh malam. Soe teuma? Geubuka pintoe. Ban geu-eu lakoe geuh teukeujot peurumoh. "Hai, ayah! Awai that neuwoe keu meulayeue?" Bunoe yue woe awai. Teuh tawoe awai salah. Tawoe teulat pih salah. Kheun lé peurumoh, "Pane na salah? Tamong keunoe, tamong keunoe, tamong keunoe." Seunang that peurumoh nyan geumat ju bak jaroe lakoe geuh, geupeutamong ju dalam. Nyang keumpah nyan na dua boh kamba nyan. Ipak aneuk teungoh bulan madu, nyang pat geutanyoe teungoh bulan Desember dua teuk. Kapah. Geucok jaroe lakoe geuh, geuba ju lam kamba, geupeuduek ju ateueh kasô, geuduek dua geuh. Geukheun lé peurumoh, "Yah, taéh yak." Peue tra lé, ngon manyak that, ya éh udeh. Keu mangan jeuet taéh dua teuk. Jih jameun. Man jinoe, jinoe éh awaknyan. Ganti-gantian lah. Cit meunan nyoe ka tuha nyoe. Pulom éh igoe jareueng tatika nyan cit bagah nyoe. Ureueng inong ka jareueng setel droe. Teuh ban-ban meunikah nyoe. Siat jak u mon, peubuet sikat igoe. Na nyang teulheueb igoe bak sikat, bak siat. Watèe ka tuha nyoe, tayue beu. Pai tamong sikat, teuh teuneuk éh, teuh éh igoe meusumpai pai tasikat rot éh. Boh galak jak éh ngon nyoe. Aku kheun lé peurumoh nyan. Hana tem éh ya kan, takot ku éh keudroe. Lakoe geuduek ju ateueh sofa, ateueh spring bed, geuduek santai lakoe geuh. Peurumoh geuh nyang phon tanyong droen, kan teuoh ureueng inong éh. Pulom ureueng inong dari beungoh kon ka hék geuh. Malam ban geupeureubah rueng ateueh spring bed, pulom keunong leupi spring bed bak mieng geuh nyan, bang. Lakoe geuh nyan sampai teukeujot geuh, "Astagfirullahalazim. Ya Allah, peue keujeuet meunoe peurumoh lôn, ya Allah. Beureukan sang hana teuga ngon musen dai éh meunoe. Pane musen ka piléh, ya Allah, Tuhanku, hana lé." Lakoe geuh nyan meuteumé meunoe, kon hantom geu-eu peurumoh geuh nyan meunan. Beupajan tom geu-eu meuguho pih jareueng. Teungoh malam mantong peugah musang di bak keudè, poh 4 teungoh. Ka keuh geungieng cicak keudroe, memang han tem teungeut, lakoe geuh nyan han tem teungeut. Karena memang hana biasa éh awai pajan teungeut kan. Peurumoh geuh nyan bak geubalek-balek, balek-balek. Geu-eu lakoe geuh mantong geuduek, geubeudôh peurumoh geutanyong, "Ayah hana neuéh goe?" "Ka lheueh kupeugah lôn han teungeut. Lôn hana biasa kuéh poh inoe hat. Mang ka paksa kayue woe kuwoe cit. Ka keupubuet ka kuduek-duek. Maka neuéh ju han teungeut. Ilôn beukakoh takue han teungeut. Kiban geupeugah haba nyan? Ureueng lé takoh takue han teungeut, han jaga. Ha, pat jaga lôn lé takoh takue. Hana carông cara peugah haba. Ureueng Islam tuan berbahagia, sampai menjelang watèe suboh. Menjelang watèe suboh. Karena su-su biasa bak meulasah bak nyang keuneuk azan suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng inong teungku teutap lagèe tapugoe deungon suara azan. Bèk lé lôn tanyong, ureueng gampông inoe teungku meunyoe deungoe suara azan suboh nyan, peue awai jaga ureueng inong atawa awai jaga ureueng agam? Oh, saban lagèe gampông lôn, gampông lôn ureueng inong cit. Saban berarti. Geubeudôh kak nyoe, lakoe gobnyan ideungoe azan teungku, nyang keu watèe nyan teungeut. Oh. Keubeue, keubeue watèe azan teungeut teungku. Jaga teungeut nyan. Watèe teungeut lakoe gobnyan, peurumoh gobnyan jaga. I peurumoh hana geuteupeue lakoe barô teungeut. Beudôh ju peurumoh. Nyoe, peugah teungku nyan malam nyan geuyue pugoe meulintèe, geuyue pugoe meulintèe, geuyue pugoe aneuk. Ka beudôh. Oh, berarti suami lah, suami nyang pugoe nyan. Pane lôn geupugoe di lakoe. Yah. Ayah neubeudôh ka suboh. Alah, keu nyang keunan keu pah boh ku, cit barô kuéh keu kupui pugoe lé. Ayah neubeudôh lé nan tingan droe nam lintèe nyang payah tapugoe. Oh, nyoe tuwoe, gua tuwoe. Matan tan tupot. Tuwoe. Kon neubleuet lé, hai kubleuet, memang teungeut. Geucok jaroe lé peurumoh geuba ju keudeh bak teumpat tui seumayang. Bak teumpat tui seumayang ni, teumpat tui seumayang, Bu. Geukheun lé peurumoh, "Neutông ju seumayang, neutông ju. Nyoe kran ka kubuka beuh." Lakoe gobnyan geutumpang ju keunoe. Geupike lé peurumoh memang teungoh geutui seumayang, rupanya teungeut geuh, teungeut geuh lom. Lheueh geutui seumayang peurumoh geuh, "Ya Allah, ayah, keupeue neuéh inoe?" "Seubeunarnya kon inoe kuéh, meunoe idéh ka kaba keunoe. Ka lheueh kupeugah cit, kèe teungeut ku, kèe teungeut ka lheueh kupeugah." Geukheun lé peurumoh, "Beutajam bacut, siateuk as-salatu khairum minan naumi." Eh, tajam, tajam. Tapeugoe awak nyoe bèk teulat deh. Siateuk awai beudôh awak nyoe malèe geutanyoe. Geubeudôh lakoe gobnyan geujak. Ho geujak? Keudeh lam pintoe WC rupanya meutamong lagoe. Hai mata teupet. Geukheun lé peurumoh, "Kon keunan! Ipat kamba meulintèe pap tadi." Geudong ikeue kamba meulintèe. Mata cit mata teupet nyoe. Geukheun lé peurumoh, "Pugoe yah." "Ah, pugoe droe keu ju, ka pugoe ju. Lôn cit teungeut mantong." Hai yah, nan deungoe dakwah. Nabi Muhammad jak pugoe meulintèe. Nabi Muhammad agam, peumimpin. Droeneuh peumimpin lam rumoh tangga. Neupugoe. Kèe boh kupugoe, sabab dua lhèe goe kuhôi hana iseuôt, nyang pintoe nyan kutrom, kèe patéh kèe. Kutrom. Keuleubuk geupugoe lé peurumoh. "Neuk, neuk beudôh nyak. Nyak, suboh neueu. Memang beutôi gata peunganten baru neueu, tapi bukan berarti jeuet pré seumayang. Beudôh neuk. Kamoe yö singoh geulakèe tanggong jaweueb lé Allah. Lôn ma keuh, nyang pat yah keuh, singoh hai tatanggong jaweueb neueu. Bèk ngon gara-gara awak kah tinggai hinoe saboh tampông ngon lôn, singoh awak kah hana seumayang, kamoe geutot lam neuraka. Beudôh neuk." Keubeutulan aneuk tanyoe nyang inong na tajak jok bak dayah. Muphom. Ibeudôh aneuk tanyoe, "Mak, ka kamoe beudôh, Mak. Lôn saat nyoe bak mon. Nyoe cut bang, si abang mantong bak mon, teungoh peugleh-peugleh droe. Enteuk mak kan, kamoe reuncana seumayang hinoe dalam, aju mak lam kamba." Kheun lé peurumoh, "Bèk, bèk ka seumayang lam kamba. Teubiet keunoe neueu, teubiet keunoe. Bèk tapeuudép Islam, kita solat berjamaah." "Mama, lôn seumayang di dalam ngon abang mantong inoe." "Bèk! Nyang pat i luwa lôn ka siap ngon ayah keuh nyoe. Ha, ngon ayah kah taseumayang jamaah, nyang pat yah keuh jeuet keu imum, teukeujot yah, peubeuet kèe." Kheun lé lakoe geuh, "Gurai gata talantik keu imum teungoh-teungoh suboh nyoe." Kon maksud jih kan droeneuh sebagai kepala pemimpin lam rumoh tangga. Kan pemimpin-pemimpin, maksud jih watèe neuék keu imum peugah-peugah lah. Ban cara pondé peuduek gob keu imum, mungken keu makmum mantong kudong, ya ina baru bocor ngu. Rupa jih bèk ilèe keu imum keu makmum mantong jaga nyan. Meususah geuh lé nyan. Muwot-wot, anak susah. Muwot-wot. Geukheun lé peurumoh, "Peue ilèe droeneuh yah?" "Peue, peue? Ka talantik lôn keu imum nyoe, kiban cara kèe meukutu'oh tan." "Hom pokok jih droeneuh yah imum ayah, lôn ka lheueh kupeugah ka lheueh." Kiban nyan na tanggong jaweueb sagai gata. Nyang meuramah kèe nyoe, kiban cara. Kheun lé lakoe nyan. Ah, meunoe mantong ma jih, tates lé. Oh, hana tes seumayang, hana. Hana. Preh teubiet awak nyoe, dong droeneuh keu imum, meulintèe kamat, kamoe jeuet keu makmum likot. Kheun nyoe ka maté kèe nyoe. Tuwoe, meudeh jameun inoe na kubuka pintoe saboh teuk, kheun lé lakoe. Keupeue? Meunyoe kira-kira hanjeuet lé kubaca, kira pintoe nyan kuplueng kèe enteuk. Ka keuh bak pike, punya pike teungku. Timoh lam pikeran lakoe gobnyan. Oh, meunoe mantong mai, taseumayang sunat lé jeuet. Geukheun lé peurumoh, "Peue sunat inoe, ha?" Ureueng nyan na kudeungoe i meulasah, watèe geuseumeubeuet abi jameun. "Pajan neujak u meulasah droeneuh jak beuet?" Kon, maksud jih kon sengaja kujak u meulasah, nyan kuwoe nonton bola. Jadi posi paih watèe suboh, posi bola di. Ha? Sakét ék droe ku kujak u meulasah. Rupanya sira kutoe ék nyan teungoh geuseumeubeuet deuh kudeungoe. Bahwa na seumayang dua rakaat sebelum subuh, pahala rayeuk that-that. Dubna rayeuk, andai kata geuboh bandeng antara bumoe dan langét, dari kedua isinya, leubeh rayeuk pahala seumayang sunat dua rakaat sigohlom suboh. Geupeunan deungon sunat fajar. Kheun lé peurumoh, "Iron seurantok ék jeuet deungoe beuet, eh?" Hai laén nyang lôn peugah. Beuet tates lé sunat fajar lé dua teuh. Kheun lé peurumoh nyan. Boh sidang ju droeneuh keu imum. Kan peugah nyoe neuk tes, tes ngon seumayang sunat kan, neudang nyoe. Lakoe gobnyan geupasang akting cukup luar biasa nyoe. Sang-sang lagèe imum masjid rayeuk deh. Geupakè ancang-ancang lom nyang meunoe cara dong. Geukheun lé peurumoh nyan, "Peue meurunoe geurak jalan, eh?" Ka maksud jih siap-siaplah, siap-siap. Geukheun bak peurumoh nyan, Kamat? Peue kamat? Peue teuma kamat? Takbir ju. Kan jih ka na persiapan, tanyoe seumayang jamaah harus na persiapan keu lé lakoe. Mulai jeuet geubaca lé lakoe. Kepada jamaah luruskan saf. Bupus tapeulurus nunggu sikrek ureueng likot. Memang kadang-kadang kita acting memang luar biasa nunggu acting. Nak meutuah imum raya. Geukheun lé peurumoh nyan, "Ayah, karab abéh watèe, karab abéh watèe." Takat. Allah. Geukheun lé peurumoh nyan, "Peue reuncana aneuk azan keuluwarga droeneuh?" Keupeue trép that Allah nyan ilèe. Ka meutuji tinggai kuingat tanyoe peue sunat ka tuwoe ku. Jadi hana trép-trép that meunyoe teukeubit. Tajam, lôn na lôn kalon bak-bak beuet na geupeurunoe geupeugah lé inong geuh. Kamoe na meuikot-ikot majelis taklim, aji takbir hana trép. Allahu Akbar. Oh, beutajam, tapeugah beutajam lah. Allahu Akbar. Geukheun lé peurumoh nyan. Igob takbir, mandum timang ijak. Iroe nuwet, hon jak. Nyan teuh nuwet nyan hon jak. Kan dumpeue ka salah. Kèe bunoe lambat ipeugah ku azan balek. Watèe tajam ipeugah kèe ku awet. Nyang beutôi kiban, kèe meunyoe le-le that peuraturan hai ku seumayang kilèe lagèe nyoe, hana galak aku. Ikèe teungeut ku. Iji ya kon, hana wet, baréh fathah. Fathah, ya, fathah. Baréh ateueh. Allahu Akbar. Bèk wet, hana nyang wet nyan hana. Nyoe meunyoe sigoe teuk salah, han lé ku seumayang kèe. Hana imum beutujoh goe keudeh. Allahu Akbar. Geudeungoe lé peurumoh, lagak padahai su. Sijeuet, ma ulok-ulok nyan. Lakoe geuh nyan, mulai jeuet meupikiran geuh. Kiban tabaca doa iftitah, ha? Nyang teuk salah lom, bai kèe sideuh salah sabe nyoe. Nyoe kubaca bubeuet su, enteuk kadang-kadang ipeugah, "Beurayeuk, beurayeuk." Kubaca rayeuk, "Bubeuet, bubeuet." Nyoe kèe salah sabe. Nyoe bandua boh keuneuk baca, jurus bandua boh jurus keuneuk baca kèe. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Wajah inna. Geukheun lé peurumoh gobnyan, "Peue ka geubaca, ya Allah?" Di lakoe gobnyan aman. Karena kenapa? Kalau memang tuntutan nyan di jahar, su jih beurayeuk, na rayeuk su. Oh, ini harus tasir, beuubeuet. Ubeuet pih na, di rayeuk na, ubeuet na. Ka glah suami geuh. Trok bak baca Fatihah baru masalah nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arah teuh keuneuk plueng, arah teuh. Maliki yaumiddin. Watèe kheun mi, lagèe ureueng keuneuk tran ék mi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lam até peurumoh, "Ya Allah, ka meuninggai kèe suboh nyoe, ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Peue sita'in? Droe meukeun sita'in beuki nyan. Kok masalah nyoe. Nyang lôn keuneuk peugah po tra mi, tanyoe hana tateupeue kan. Akting kita ini dibaca meulintèe lam kamba, nyoe ka sakét pruet di mana-mana. Trok lom bak ayat pendek keudeh. Ideh panyang lom, Teungku, reuncana baca Yasin lom. Ipike kèe hanjeuet aku. Nyoe ayat pendek kèe Yasin bunoe takat. Yasin. Yasin, Yasin, Yasin kiban roh Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Wal Qur'anil Hakim. Aneuk tu pulih pike kèe tu aku. Kiban tabaca. Alah kubaca ayat nyang paleng pendek lam donya ju keudeh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar. Geukheun lé peurumoh, "Yah, ka jeuet, ka seb, ka seb." Bèk lé neulanjut. Nyan meupatéh lôn ngon inna a'taina kan sampai luho dah habéh nyan. Saleuem ju, saleuem. Geukheun lé lakoe, "Hanjeuet kusaleuem gohlom béh." Neupeuhabéh aju, neusaleuem saradong lagèe seumayang manyèt ju, lagèe seumayang manyèt. Nyan meupatéh mi meutuah, meunyoe sempat keujadian meunan, meulintèe dalam Teungku, ka cikok pruet ikém. Ikheun bak aneuk inong geutanyoe, "Cok yah keuh, ka cok yah keuh, cok." Kheun lé aneuk inong tanyoe, "Bang, bèk lah meunan, Bang. Peue neuk kheun keu yah lôn, dak yah lôn kon yah droen." Ikèe ka meunyoe nyan, nyan yah hana payah keu kèe, ka weuek keu kah keudeh, meunyoe weuek keu kah keudeh. Nyan baru tateupeue. Umi, nyang peureulèe lôn keuneuk peugah apa tu? Meunyoe sempat kejadian dalam rumah tangga lagèe nyan, beungoh jih tanyoe kan tasediakan makanan kan, untuk meulintèe kita hidangkan kan, bu segala macam. Lôn tanyong bak droen, neutijeuet lom jak-jak ikeu meulintèe? Pat tatijeuet Teungku, meuka tajak, pat tatôp meunoe tajak. Nyan baru malèe deungon dua. Paleng-paleng tiga-tiga isindé lé meulintèe bak aneuk nyoe. Hebat ya kah. Pedih. Cara geudong imum memang karab-karab lagèe Imam Sudais Masjidil Haram. Tapi meunyoe tiga-tiga tadeungoe lagèe imum idéh di Israel. Jak Teungku, na peue tadeungoe, Teungku? Aneuk nyoe na peue peugla? Nyoe baru meurasa malèe geutanyoe. Ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Perlu kita kembangkan ilmu pendidikan agama dalam rumah tangga. Apa salahnya kita selaku kepala rumah tangga, ajaklah istri kita untuk berjamaah. Oh, hanjeuet Teungku, ya belajarlah. Nyoe keuh nyoe tuntutan dalam agama yang harus dipertanggungjawabkan oleh sang suami sebagai kepala dalam rumah tangga. Nyoe ureueng inong tanggongan gobnyan, aneuk miet tanggongan gobnyan. Demi ganti kana meulintèe. Maka hinoe beruntunglah kalian, wahai bapak ibu, yang kurang dan minimnya ilmu pengetahuan agama, tapi kalian senang untuk menerima menantu yang lulusan dayah. Galak lôn keu Teungku meulintèe, pakon? Karena suami lôn kureueng muphom agama. Setidaknya meulintèe lah singoh keu geulantoe yah awak nyoe, itu ibimbing kamoe ke dalam jalan agama. Nyoe meunoe harapan ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Maka dalam udép nyoe, bèk geurangsang that untuk pikir kepada materi semata. Bèk. Pikirkan bagaimana mencari jalan keselamatan di kala udép di alam donya nyoe. Ureueng syik lôn, hana manusia nyang udép ateueh rhueng donya nyang hana dosa, kecuali nabi dan rasul. Apa kata Rasulullah? "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'inat tawwabun." Sebaik-baik mereka yang pernah mengerjakan dosa, segera sadar dan kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luqmanul Hakim pernah menasihati anaknya. Peue geupeugah, "Wahai anakku, jangan sesekali engkau menunda-nunda taubat, Neuk." "Kenapa, Ayah?" "Karena kematian kita tidak tahu kapan datangnya. Tiba-tiba malek mawöt trok Teungku meutuah, tidak bisa kita tawar. Oi lôn siat teuk, tidak bisa. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Apabila datang ajal seseorang, tidak bisa dipercepat dan tidak pula diperlambat. Pat janji, hinan cok. Maka kata Luqmanul Hakim, jangan sampai ketika malek mawöt trok jak jemput geutanyoe, posisi kita masih dalam bermaksiat. Nauzubillah. Mudah-mudahan watèe geujak jemput geutanyoe, paleng kureueng beulam taibadat, tataubat kepada Allah. Maka semoga geutanyoe kembali ke hadapan Allah, bèk na lah tapuwoe dosa. Memang kita pernah berdosa, Umi, tapi jangan pernah kita lambatkan atau tapeusingoh. Alah singoh mantong, alah na watèe, na kesempatan, ada kesehatan, mari sama-sama kita berada pada ranah bertobat kepada Allah semata, ureueng syik lôn, supaya ketika masanya kita kembali ke hadapan Allah, hanalah geutanyoe tapuwoe dosa. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Sibarang gasoe nyang ketika maté jipuwoe dosa, maka di hadapan Allah, apa dikatakan oleh Allah? "Fa inna lahu jahannam." Dosa kah puwoe keunoe, peugleh idéh. Karena gata teuntông kirém lam donya, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Anak yang terlahir itu bersih, tanpa tanggungan dan titik noda setitik pun tidak ada. Semuanya bersih. Pakon ureueng nyoe ketika kembali ke hadapan lôn dalam keadaan berdosa? Mantong dosa dengan tetangga, dengan kekeluargaan, mantong tamubeungéh-beungéh. Apakah ini momentum tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Bukankah Rasulullah mengajarkan, putuskan pertikaian, satukan persatuan? Marilah geutanyoe umat muslim sadar bahwa kita ini adalah bersaudara di bawah langét, tampông langét Aceh. Geutanyoe semuanya saudara. Uroe nyoe mantong na antara tetangga bermusuhan, mantong saling sindir-menyindir. Ureueng syik lôn, beugadôh akai-akai nyoe Teungku meutuah. Meunyoe kon deungon tapeugadôh akai nyoe, karena lôn pernah lôn deungoe Teungku. Bansa geutanyoe hana akan maju keu nyoe Teungku. Meunyoe mantong dua boh sifeuet. Ha? Nyang pertama sifeuet Teungku takabur. Nyang pertama, nyang keudua kuéh. Nyoe sifeuet dua boh nyoe beuh. Bèk meurasa lôn leubeh. Meunyoe kuéh le that takalon ka Teungku meutuah. Atra gob Teungku meutuah teutap meumeukurék-kurék, meumeukurék. Apakah dia tokoh biasa atau tokoh agama? Oknum ya, bukan semua. Nah, muphom agama tapi akai kuéh. Tanoh gob beutanoh gobnyan, nyang geubloe tanoh, nyang geuuko lueng, lueng-lueng geucok geutarek. Kuéh, meukhianat ureueng laén. Nyoe sifeuet nyoe ka jeuet peugadôh. Meurasa diri paling benar. Boh, Kita cuma insan biasa yang lemah dari neupeujeuet lé Allah dari dasar hana, lalu ék neupeuna lé Allah. Maka nyoe keuh dasar manusia meutuah hana peureulée tambong, tapeuhayeue droe teuh. Kita selesaikan mumpung masih ada kesempatan. Bék sampai watée ka sakét, ka morat-marit baru teuingat kepada saudara, bék na adak jeuet, bék lôn meubeungéh, adak meujeuet beukalon meusaboh. Jinoe na kesempatan. Marilah geutanyoe berjabat tangan, akui persaudaraan kita. Karena singoh akan geutanyong, "Wa ma ikhwanuka?" Kenapa berani kita menjawab bahwa ikhwanu muslimina wal muslimat? Saudara lôn itulah dari kalangan orang muslimin, agam dan inong. Uroe nyoe kenapa kita bermusuhan? Maka ureuëng syiek lôn, sigoe teuk 10 jaroe teuh ulée, marilah sama-sama kita selesaikan persoalan pertikaian retak di teungoh-teungoh masyarakat. Kita satukan kembali dengan berjabat tangan, saling memaafkan. Inilah tuntunan dan harapan Rasulullah, umatnya jangan terpecah belah, apalagi dengan memainkan peran-peran filem-filem gob sampai droe teuh sabe bansa teuh tatem meuklok, tatem poh bansa teuh teungku meutuah. Nyoe bék lé, piôh syara meutuah, ka jeuet piôh. Satukan kembali persatuan dan kesatuan bangsa Aceh yang mulia. Kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan ya Allah, kamoe nyang meusapat bak malam nyoe jak deungoe dakwah, beulagée nyoe neupeusapat kamoe beudalam ranah persaudaraan. Lagée malam nyoe, beumeunoe kamoe di yaumil qiyamah, neupeusapat kembali ya Allah. Ya Allah ya Rabbi, kecintaan kami kepada Nabi Muhammad kekasih-Mu ya Allah, ingin kami berjumpa dengan beliau. Izinkanlah kami untuk duduk saboh tampong, saboh payong dalam syurga Droen ya Allah, bersama kekasih-Mu Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah dan manfaat oleh Allah Subhanahu wa Taala, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, dan kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kejanggalan, kekurangan, atau gasa narit ulôn tuan kepada mi dan ayah dan seluruh pendengar sekalian, lôn tuan lakée maaf, beuraya that-that maaf. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.